Tere tulemast minu metsa. See ei ole küll päriselt minu mets, aga ma pean seda enda omaks, sest et ma olen siin käinud sellest saati, kui ma kantsin veel karupükse ja vilte ja minu järel lohises üks väike soome saan, soome kelk. Ja siis natukene aega hiljem ma käisin siin külapoistega, kus me ehitasime onne, kus me kutsusime välja vaime. Siis ma käisin siin, kui Eestis olid ärevad ajad. Ja ma mõtlesin, et kui miskit peaks juhtuma, mingi oht kuskilt varitsema, siis metsa ma saan ikka tulla ennast ära peita kuskile kaevikusse või mingisse koopasse. Ja nüüd ma muretsen selle pärast, et mis sellest metsast saab. Kas ta on veel siin 5 aasta pärast, 10 aasta pärast, 30 aasta pärast? Kas minu lapsed saavad siia tulla? Selle pärast ma kutsun teid kõiki koos endaga ja teiste toredate inimestega. Aktsioonile päästame Eesti metsad 21. märtsil Vabaduse väljakul. Tulge kõik, et meie metsad jääks meie omaks.